Pak Onsu. Pak Onsu. Onsu, Onsu. Pak Onsu. Onsu. Pak Onsu. Oh, Pak Onsu. Onsu. Oh, Pak Onsu. Pak Onsu. Apo dek batanyo jo ambo? Apo? Den hampai kalian sado. Nak golak ambo. Tanyo-tanyo Pak Onsu. Apo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak kasadonyo di channel konten Walan Sayo. Ayo ko kito cubo sanak. Dari permintaan apo namo, Mak? Oven. Dicubo lo kito diagiah pertanyaan deh. Insya Allah kito jawek sado nan dapek lah. Lah, sado nan dapek lah. Pertanyaan pertamo dari apo? Perdana_Teja. Pertanyaannyo itu, lah barapo umua Pok Onsu kalau ndak sakik-sakik? Jadi kok sakik barapo umua ambo? Barapo? Barapo dek Tuan umua ambo? Ah, cubo Tuan ambo tanyo. Kok ndak cirik-cirik Tuan barapo barek Tuan? Barapo? Atau lah cirik Tuan barek ko sakilo sahari. Barapo umua Tuan kini? 18? Ha, sabulan barapo dah 30 kilo kali 12? Dak tabok Tuan di atau lohan dah deh. Umua ambo, awak ditanyo dak sakik-sakik deh. Yo, umua ambo dak lo tuo-tuo bona. Kan nampak mudo tu nah dak? Ha. Ganteng juo. Cuman dek faktor kojo, dek pangejar rupiah, ko lah jadi. Lah, iko jadi. Lah, bisuak pertanyaan babobot tek. Jontiak tu masuak. Nah, pertanyaan pertamo lah kito jawek. Nah, masuak pertanyaan kaduo dari Latifa Aziza_. Ah, ko uni tibo mah dak, cewek, adiak. Pertanyaannyo, baa apo caro manggopuakan jawi, Pak Onsu? Ah, ko yo agak serius jawaban tek. Manggopuakan jawi. Nan partamo, manggopuakan jawi ko, kito harus indak palupo. Apo dek itu? Kok palupo kito, lupo magiah makan jawi, lupo magiah minum jawi, lupo malia jawi katiko paneh, lupo kito jo jawi beko. Jawi ko beko sanak. Untuak Uni Latifah Azizah ko, eh. Jawi samo jo awak. Eh, dak samo jo awak deh. Samo lah jo kito. Kito lah. Kito lah. Litaknyo samo litak awak. Minumnyo samo minum awak. Angeknyo samo jo angek awak. Jadi, kok litak awak, tu litak lo inyo. Agiah lo makan. Jan lupo. Jan sampai lupo. Kok lupo? Lah, kok lupo? Lah, kok lupo, ha? Tapacak ludah dek, ah. Kok lupo, yo ayo cirik jawi Uni Latifah Azizah dek, eh. Di dindiang kononyan bonti, eh. Lai tantu, di dindiang kononyan kandang. Ah, jan lupo lah. Jan lupo jo jawi. Kok yo bajawi. Oke? Ah, bisuak pertanyaan, tuka lah pado jawi leh. Kondiak, kondiak bisa ambo jawek lah, kondiak lah. Ah, dunsanak sadonyo, kito masuak ka pertanyaan salanjutnyo. Dari Dagung_Pomet. Pomet berarti urang manggaleh mah dak, minyak obuak. Ah, bisuak kalau sanak nak apo, bisuak mungkin uda ko manggaleh minyak obuak. Ah, cubo diikuti Instagram ah. Untuang-untuang bajuboli kito ah. Lah. Pertanyaannya yaitu, lah barapo bulan Pok Onsu hamil? Barapo bulan Pok Onsu hamil? Ah, ko yo ente-ente ambo. Dan iyo panyaba urang dah. Dah, lah. Panyaba. Cuman kalau ambo tasakik dah, lah, tasakik. Kalau iko tapijak dah, inyak tagisi baginyo satali jo iko dah. Satali jo iko. Bajalan ko sorang ka muncuang darah isuak ah. Balagian dah ka puskesmas. Bacabiak ka kopen dek dah. Hamil batanyoan ka ambo bagai. Ko dak hamil ko deh. Anak, isi anak. Lah, anak. Sonang tu dah. Lah, lolok lah leh. Duo ado ni tanyo ka awak ni. Jadi, kito masuak pertanyaan nan kaampek. Ah, Dagung tadi yo, mook Dagung ah. Pamaniak tadi. Ya, hamil ambo bakecek. Masuak ka pertanyaan kaampek dari Arya Yuda Denata. Ah, ko mancaliak namo kito ganteng kan? Ndak masalah. Putiah, tacilai, ampuak, tinggi. Lah, gigi barosiah, ongok, harum. Kalau Arya Yuda Denata ko. Selamat kepada Uda Arya Yuda Denata yang telah memberi pertanyaan kepada Pak Onsu. Nah, selamat. Pertanyaannya yaitu, awak tanyo cek Pak Onsu, bapo mancari bini yang rancak, putiah, bapo caro mancari bini yang rancak, putiah model aia susu, ibanahnyo rancak, bodinyo rancak, rambuiknyo luruih, manis, alisnyo taba, punyo lesuang pipik, dan lain-lain. Uda Arya, Uda Ayu lah dak. Uda Arya ko, bakpo sabananyo Uda? Lai kore tulang koriang Uda Arya deh. Nak ambo lokak jo tambilang dek. Ko lah batele-tele mah. Syukuri aje lah apa yang ada Uda. Dak perlu yang rancak deh. Ko Uda alun tantu ganteng lah nak mancari yang rancak yang inyak yang itan lah lai. Bisuak awak kecek ka Uda deh, kok basuo cewek yang rancak deh. Kok katuju Uda deh. Boliang kaconyo comin. Bakaco dah jinyo lai sasuai. Lai rancak awak, lai gagah awak nak bagai deh. Bersyukur aje lah apo yang didapek dak Arya. Uda Arya Yuda Denata lah. Uda Arya, selamat malam. Semoga Uda tenang setelah mendapatkan jawaban dari Pak Onsu. Nah. Kok dak tolok manahan ah, dak lomak ti datang. Satu lawan satu ka ambo. Ambo lah muak mah. Lah. Jadi dunsanak kasadonyo, masuak kito ka pertanyaan terakhir. Pertanyaan agak panjang lo, samo di ateh tadi tu mah. Lah agak ponek ambo mambaco tek, lah agak los, lah agak awi ambo tek mah. Ado agak basuo pe kumbua. Nah, pertanyaannyo dari Yogi_Yolanda_. Ko Yogi Yolanda ko transgender apo? Yogi Putra lagi namo ko Yogi Yolanda. Yogi, Yogi. Mano Yogi bisuak? Lai kolek kore palo Yogi. Lokak jo panokok tek. Nah, jadi pertanyaan dari Yogi Yolanda. Pak Onsu, awak suko ka cewek, nyo suko ka kawan awak, awak suko ka inyo, yang inyo suko ka urang lain. Bapo caronyo lai dek Pak Onsu? Nak golak ambo dek. Yo nak golak. Nak golak ambo dek Yogi Yolanda, Yolanda. Pak Onsu, awak suko ka cewek, nyo suko ka kawan awak, awak suko ka inyo, yang inyo suko ka urang lain. Bapo caronyo lai dek Pak Onsu? Panjek tangka ambil, tojun ka bawah. Yo lai dak suko ka awak deh, suko ka urang lain. Nak suko je ka inyo. Dak togak lah di lobua, jalan lintas, coliak oto puso. Dongkak situ manimo keluarga awak deh, asuransi 25 juta. Bermanfaat iduik Yogi Yolanda daripado iko. Pertanyaan yang berbobot lah, tek. Ko gulo ambo lah agak naiak, tek. Ari dah musim karoban je lai, dagiang ado je lai. Sinyak sakik deh, sinyak. Lutuik sakik deh, lutuik lah. Digungguang dek nyak lai tu. Lah, sakian lah dulu jawek-manjawek kito kan. Kok ado jawaban bermanfaat, bisuak ambo cubo lah torang basilambek. Yo, nan berbobot lah pertanyaan deh, tek. Jan sampai manonyuik ko, eh. Jan sampai manonyuik lah. Ko jo manonyuik. Ko di setali jo inyak lah. Selamat malam. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Onsu. Pak Onsu. Onsu, Onsu. Pak Onsu. Onsu. Pak Onsu. Oh, Pak Onsu. Pak Onsu. Oh, Pak Onsu. Pak Onsu. Onsu. Oh, Pak Onsu. Pak Onsu. Man. Pak Onsu. Oi, Pak Onsu. Apo dek batanyo jo ambo? Apo? Den hampai kalian sado. Nak golak ambo. Tanyo-tanyo Pak Onsu. Apo?